Vaadake seda, sõbrad. Vaadake seda. Jah, viimane kaader oli meil siis, kui polnud veel seda ilusat hõbedast värvi peal. Nüüd on värv peal, isegi kindlasti kriime juba peale tund. Et meil käis auto värvimises Viljandis Savekaaris, tehti paari päevaga ära, väga hea töö. See on siuke üks kate, et on ilma lakita, ongi kohe siuke hõbe ja pärlaga nii-öelda. Et nemad teavad, kus seda värvi saab ja mis saab. Väga tugev värv on. Mis me vahepeal teinud oleme? Me oleme igast juppese külge keeranud. Me oleme pannud siia suvi performance'i pedalboxid, suvi kässar, siis gearmotive'i kang, aga suvi edition, et eelmine kang oli siia natuke peaaegu läks esiklaasi vastu, et suvi tegi meile lühema kangis ja kenasti saab normaalselt käike vahetada toas. Meil on külge pandud õige mootor. Mootori suhtes võib peatuda see, et Henri Puhmas ehitas meile mootori, kasutades osaliselt enda 2015 aastal viimati sõitva Audi Coupé driftika tükke ja nendest siis plokikaant nimelt täpsemalt. Plokk ise tal lagunes ära, siis kepsu sõrm vist oli see, mis tõmmas minema ja siis lõhkus plokki ära. Plokk on meil kuuene malm, aga ta on siis natukene pidi liiter rohkem, ta on siis 6,1 või midagi sihukest selle setupiga. LS3 kaaned, kogu pöörlev mehhanism on selline, et kannataks mõnusasti pööret. Pöörde mõttes me muidugi lõhkuma ei lähe, oleme mõistlikud. Ja siis on Brian Jamesi või nende Stage 2 nukk, mis ka peaks hea olema. Ma ei tea, palju me seda muid asju rääkisime, aga meil on siis G35-900 turbosid 2 tükki kasutusel. Need on küll nii-öelda alternatiivid, aga need kestavad väga hästi ja me oleme ka rallikate peal neid kasutanud ja kestavad ja ei ole probleemi, et kestvuse mõttes ei ole kehvem kuidagi kui see Oryx, aga Wastegate'id on meil korralikud Turbosmardi 50-sed. Nendega me ei julge riskida F-Miki toodetega, nendega on tihti kinni kilumist ja kuna see auto töötab nii-öelda alakoormatud, siis väga palju õhku käib Wastegate'ist läbi ja Wastegate peab olema väga hea sellel. Milli on ehitanud meil siia väljalaskesüsteemid. Meil on kogu väljalase on nii-öelda sirooste vaba, kasutasin originaali suuri torusid tagapool, aga downpipe ja kuni siis mootori ploki kaaneni on tehtud custom täielik. Taha tuleb sihukest ilusat Corvetti 4 sumpsi otsa. Nii, mis meil veel siin on? Hästi palju custom ise disainitud tükke nendest äkki. Jah, see tihti on probleem ju, kui sa ostad custom tüki, siis see custom tükk ei sobi custom autole. Selleks, et custom tükk panna custom auto külge, tuleb teha custom fitment. Ja custom fitment on tänapäeva maailmas on 3D printimine. Üli hea võimalus, et siin on praegu näiteks see koht on tehtud niimoodi, et kõigepealt skänneriga skännib selle tulemüüri osa sisse, sest et see ei ole sirge, sa ei saa lihtsalt teha flat detaili, ehk siis teed selle skännituna, teed selle tasapinna kihi ja siis ehitad siia külge selle Kronsteini. See on siuke perfect fit alati. Iga viimse kui väike Kronsteini me otsustasime ikkagi 3D printida, et näitena siuke pisikene junna. Neid paned printerisse ja tuleb välja, kui on kuumakindel detail ja kannatab keemiat ja kõike. Ei kasuta neid hüdroskändi, neid metallist jupse, mida siin kunagi esimestel autodel sai kasutatud, et nüüd on ikkagi siuksed oma tehtud detailid. Ei pea kuskile mujale alumiiniumit ostma. Kuuleriga oli siuke konks, et ei leidnud sellist 2 sisse, 1 välja piisavalt suurt. Olid need Audide omad, aga need on nagu laste suurus, et ei ole nii laius, kõrgus kui ka sügavust, paksust. Et sai võetud Mishimoto elemendid, 2 tükki, kuna ühest jääb väheseks, 2 suurt elementi. 125 on see sügavus, midagi sellist vist oli. 2 kõrvuti, Pilli tegi väheke arvuti maagiat ja planeeris siia kopsikute külge ja keevitas ära ja niimoodi ta istub siin. Nendest läheb see sisse õhk ja ülevalt tuleb jahe välja. Kuna meil on drifti auto, mis otse sõidab harva, siis peab olema ka eraldi kuuler jahutatud või vähemalt võimalus ajul kuulerit ette vahetada. Näiteks on kõige suurem probleem on see, et tehakse see rehvi soojendus tükk aega koha peal
boost itakse ja siis tegelikult kuuler soojeneb üles ja siis seisad line-up'is ja jälle kuuler maha ei jahtu seal line-up'is. Et siis on see enne võistlust juba lähed külma kuuleriga peale. Piduriliinid on meil valmis. See on timm. Kütuseliinil viimase hetke muudatused toimuvad veel siin tagant need AN-idega, neid ei mahtunud siia ära. Siis toimus väike teistsugust üleminekutega. Siin on meil kuivkvarteri paak seal olemas, kapisein läheb ilusti ette. Siia alla läheb siis pleki kate peale, ehk siis tekib nii-öelda tunnel. Need on ka kõik custom ise välja mõeldud, on ju? Ja toetavad ilusti, üksteisel vastas ei värise ja samas ei pitsita liiga palju. Et täpselt mahedalt istuvad seal sees. Taga on meil vee jahtumissüsteem, kasutame ainult ühte elektripumpa ja elektripump on siis seal ees mootori küljes, et sealt siis tõmmatakse radikast vett ja pumbatakse siia tagasi. Newki kütusepaak, kus siis on üks etandepump ja 2 survepumpa, need on siis eraldi juhitavad, et nad ei paugutaks kogu aeg. Kasutame nii-öelda tehase autode filtreid, seni tõestanud, et see on kõige parem filtreerimise nii-öelda suutlikkus ja ka läbimise suutlikkus, et nende racing sõeladega juhtub ainult pahandust, et see ka väga suurtel pihustitel ta ikkagi koguneb see mustus sinna nõela ümber ja voolavus muutub, et ärge neid metallsõelu kasutage, kui vähegi võimalik. Alt saame ka näidata, Kardaan on valmis, aga ta pole küljes hetkel. Aga me saame teda muidugi kõlksti külge lükata, see pole probleem. Tõstame ta üles, vaatame, mis all toimub. Jah, väga hea lupp. Aku näiteks on siin peidus. Jep. Siia võib-olla paneb selle pleki katte ka veel peale, et ei lendaks sinna sodi. Pidurisüsteemides on meil, kuna me ei taha kasutada topelt supporteid, siis mõistlikum, et vältida igasugust võimalikku riski, et meil kässari silinder nii-öelda kiiluks lukku maksasendisse või jalapiduriga kässari silindrit suruks nii-öelda splindi vastu ja võiks ära lõhkuda, siis seda probleemi väldib distribution valve. See peaks olema nüüd UMGen, millel on kõik eelnevad vead ära kõrvaldatud. Korralik õhutus on ka siin ülal olemas ja see peaks toimima. Lisaks me jälgime veel nagu siin on näiteks näed seda väikest andurit. Me jälgime nii esipidurite kui ka tagapidurite surveid, et aru saada, kuidas siis jalapidurdusega ja kuidas siis kässariga rakendub see jõud tagapiduritesse ja nagu osakaal ka. Sealt me näeme, kui tekib see täiendav jõukadu, näiteks kui sa jalapidurit külges sõidad ja jalapidurit vajutad ja sul nagu väga suur surve tekib tagapiduritele, et see korralik jõukadu. Meil on Gear Motive'i sequential siin all. See nüüd on need esimesed versioonid, mis välja tulid. Kõik on nii, nagu praegused on, aga koda on siis värvimata. Ja kui ta käis korra hoolduses, küsis, kas värvib ära. Mõtles, et ei, jätame nii, see on last alla. Mis projekti alguses sai tellitud, kuskil seal oli see BMC adapterkit. Nüüd on juba Gear Motive'il endal see oma bell housing olemas, aga meie jaoks oli natuke hilja ringi vahetada, kuna kogu setup oli juba selle peale planeeritud, et siduri see asi sai ümber tehtud juba selle BMC vaheadapterile. Et siis oleks pidanud nagu mingid asjad alguses tagasi kerima ja samas ei olnud pointi. Et kuna ta tegelikult mahub üli hästi alt üles sisse see mootor koos kastiga. Nii et töötab väga hästi meie jaoks see lahendus. Kuivkvarter on veel lõpusirgel valmistamisel. Vili on vist peaaegu valmis juba keevitanud. Praegu on nii-öelda peaaegu valmis toode. Meil on kuivkvarteri süsteem siis siuke, kus kuivkvarteri pump täidab tühjaks pumpamisülesannet. Et kuivkvarteri pump ei täida õlirõhuülesanded. Õlirõhuülesandega tegeleb originaalpump ja originaalpump võtab siis õli siit, läheb meil karterist välja ja läheb kuivkvarteri paaki. See oli hetkel kõige riskivabam lahendus, kuna on olemas nii-öelda selle LS mootori jaoks välja töötatud õlipumba tootlikkused ja ma kuivkvarteri õlipumba valikul hetkel tegin sellise universaalpumba valiku, mitte ei võtnud spetsiaalpumpa. Siis sellepärast on see. Siis kuivkvarteri pump pumpab nendest aukudest minema.
siin on turpside õli tagasivoolud, jooksevad siia sisse. Ja nii ongi, läheb külge ja kolksite siia alla. Ja siit ta toimib. Välimuse poolelt oleme jäänud siis selle peale hetkel kindlaks, et esiosa valmistame täielikult ise, ehk siis me teeme 3D prinditud detailid, millest me ehitame vormid ja teeme kuumtõmbamist. Velgede poolest on JTR-i omad, need on piisavalt head. Need ei ole küll strömmid ega ei ole need, kes need oligi? Nordwheelsid hinna mõttes oleks muidugi sama olnud isegi, ausalt öeldes. Aga nendel ei olnud seda laiust, mida meil vaja oli, sest et me lähme ikkagi semi-prood sõitma. Ja meil oli vaja 8,5 velge ja sellist disaini, siis seda ei olnud Nordwheelsil. Uksed valmistab meile JTK Composites Soomest. Sealt tulevad siis väljast jääb suhteliselt originaaluks, aga sisse nad ehitavad siis nii-öelda uue süvendi ja teevad sellest siis full carbon ukse. Tagaosa hetkel, kuna me teame, et see on kõige madalama riskiga, et see originaalid ei sobi, siis me hetkel ei panusta sellele, et me looksime sinna täielikult uue disaini, vaid meil läheb selle sama Corvetti algne tagumine ring, ehk siis tiivad ja tagapamper. Tagaluugist me proovime teha ka tõmmise, kui me ei saa, siis me lihtsalt katame klaasiaugu kinni ja kasutame originaalfiibri luuki. Corvettil on selles mõttes head, tegelikult originaalis on juba terve ring fiibrist. Tal küll ei ole fiiber nii-öelda õhukene ühekihiline, vaid tal on see mitmekihiline, et ta on nõks raskem ikkagi, kui on tavaliselt need fiiberdetailid reiskaaridel. Aga ta on sufficient, me saame ikkagi kasutada, et kuna me see auto loomisprotsess on liiga lühikene, me ei tee koostamist ja me teeme loomist, siis me teatud kompromisse peame tegema, mis ei tekita selliseid nii-öelda toimimisprobleeme. Toimimise osalt ei tohi teha kompromisse. Võib-olla juhtimise poole pealt, selle auto juhtimisel me kasutame kõige uuemat Maxeku juhtaju, milleks on Gen 2. Ja miks me selle peale läksime? Üks on, et saada siis põhjalikku seadistuskogemust, selle nii-öelda täpsema ajuga, põhilised funktsiooniuuendused on tal on tihedama resolutsiooniga logimine, integreeritud kohene dual wideband, see on uuem wideband 5.2 on tal, et siuksed väiksed nüansid ja seal on meeletu kogus neid nii-öelda analoogandurite võimalusi ja see nagu ei pea üldse mõtlema, et kas kuskilt saab midagi otsa või midagi ei saa. Lisaks läheb Maxeku PDM, kindlasti ma ei kasuta Ecomasteri BMU-d, et ma ei soovita ka teistel kasutada nii-öelda 2 erineva brändi tooteid koos. Üks hea selgitus selleks on näiteks see, et kogu informatsioon näiteks Maxeku PDM-i ja aju vahel on ühes universumis koos, koheselt on integreeritud nii-öelda PDM-i amprite kasutused, häired, et kõik on koheselt ühes informatsiooni universumis olemas ilma täiendava koormuseta. Ecomasteri puhul basic on see, et sa leidki lihtsalt on-off funktsioonid, aga tagasiside puudub ja võimalus kasutada nii-öelda andureid on ülikohmakas, sa pead kõike kaardistama, et see on niisugune nagu absurdne lisatöö ja samas sul on ikkagi tooted erinevast sellisest brändist ja see risk, et sul midagi lõpuks ei toimi või jääb mingi informatsioon saamata, on ikkagi liiga suur. Kui järgmistest tegevustest rääkida, siis meil on veel natuke sisselaset lõpetada, villikoops ja ilusad torud, kust kohast tuleb rõhk meile kuulerisse. Siis nüüd tekkisid juurde ka õliradikate kinnitused, saab õliradika ringid lõpuni viia ja me saame ka kuivkarteri süsteemi koos siis õliliinidega lõpuni paika panna siia. Ja kui need sellised mehaanika asjad tiksuvad ära, paralleelselt nüüd saab juba tegeleda ka juhtmestikuga, ehk siis juhtmestiku grupeerimine, suundade paikapanek ja juhtmete ärajagamine ja juba nii-öelda läbiviikude tegemine ja saab ka hakata pistikuid otsa krimpima ja niimoodi, et vaikselt läheb selle peale ka üle. Meil on märtsi lõpuni on aega 2 nädalat põhimõtteliselt ja praegune eesmärk on see, et
1. märtsil või 1. aprillil pill käib ja saab ketsi anda põhimõtteliselt. Sihuke väike, see tundub suht reaalne. Praegu on halb lugu see, et ka teised ärkavad ja tekib juurde täiendav koormus teisi aidata. Et see on sihuke, peab juba tegema valikuid, keda aidata, keda edasi lükata ja niimoodi, keda mujale suunata. Praegu on sihuke ekstreemne periood veits, korraga tuleb mitut asja teha. Ega siin muud midagi polegi, tuleb edasi toimetada ja ma ei saa mainimata jätta inimesi ja ettevõtteid, tänu kellele me tegelikult sellises hetkes üldse oleme. Et see ei ole võimalik ühe mehel lihtsalt hakata nokitsema kuskil nurgas. Et ma tooks välja kindlasti oma sõber Jaani, kes on väga palju siin käinud abis, siis on Tuner Studiost Willi, kes on väga palju panustanud siia ning koostööpartneritest Vladimir, kes on meid väga palju aitanud erinevate laserdetailide, painutamiste ja sellise mehaanikaga, et tema selline effort tulla vastu on ikkagi erakordne. Thanks. Ja siis detailide poolest Suvi Performance, kelle käest me sain kätte algselt kohe prototüübid, et ma sain prototüüpidega tegelema hakata, paika panna ja nüüd ka siis lõpptooted. Et ka temal on seal tihe graafik ja kui keegi ikka vahele võtab. Täiendavalt aitab on Kevvai, mul näiteks pisiasjadega siin ka teinud, et ta näiteks veepumpa reisis maha ja loomulikult Henri Puhmas, kes siis mootori kokku pani. Kes sõitma hakkab, seda me veel... Aeg näitab, keegi ikka ketsi annab. Ja enam pole kaugel see hetk, kui sellega tuleb ketsi anda. Vot siuke lugu teile sõbrad siis siia pühapäeva. Et jätkame siis selle ehitusega ja uuendame siis niipea, kui on jälle mingit materjali ja siin tegevust nagu toimunud. Aga hoidke kätt kindlasti pulsil meil sotsmeedias, kindlasti külastage ka meie e-poodi enda reiskaarile, ostke kindlasti sealt juppe ja kui nõu või jõuga isegi abi on vaja, siis helistage julgelt, et oleme alati aidanud nii, kuidas me saame. Vot, egas midagi, nukid ja jätkavena. Muidugi.